Peringatan hari jadi Kota Banjarbaru ke-19 tahun ini benar-benar meriah. Banyak rangkaian kegiatan tersebar di beberapa lokasi seperti festival dan lomba burung berkicau tingkat nasional yang digelar di Embung Sidodadi, Kelurahan Loktabat Selatan, Kecamatan Banjarbaru Selatan, Kota Banjarbaru, Minggu pagi. Lomba ini cukup banyak diminati oleh para pencinta burung, baik perorangan maupun kelompok. Selain bertujuan menjalin tali silaturahmi antar pencinta unggas, peserta juga tertarik dengan hadiah yang disiapkan bagi pemenang. Tak tanggung-tanggung, hadiah yang disediakan mencapai ratusan juta rupiah, plus trofi serta door prize utama satu buah sepeda motor. Tapi kita tidak munafik bahwa ini memang sementara itu dari Kalsel secara umum. Jadi ini luar biasa karena hadiahnya pada tahun ini dibandingkan tahun tadi itu sudah meningkat. Nah, inilah yang memberikan peserta itu antusias untuk datang di mereka punya kesempatan yang sama untuk mendapatkan door prize yang kita siapkan dan panitia. Kegiatan festival dan lomba burung berkicau ini diharapkan juga dapat meningkatkan kecintaan terhadap flora, fauna, dan lingkungan. Dan inilah salah satu karakter dari masyarakat Banjarbaru yang ingin kita ciptakan. Ada 5 karakter: religius, berbudi pekerti luhur, cinta tanah air, cinta lingkungan, dan kemampuan berwirausaha. Kalau burung tadi kan salah satunya adalah karakternya mencintai lingkungan. Lingkungan ini termasuk ada apa yang ada di dalamnya. Kemudian juga karakter berwirausaha, karena ini bisa dijadikan bisnis sampingan gitu. Tak hanya diikuti oleh kontestan asal Banjarbaru dan sekitarnya, peserta terjauh berasal dari Kabupaten Hulu Sungai Tengah dan Kabupaten Hulu Sungai Selatan. Dari Kota Banjarbaru, Jenny Hamidi, BanuaTV.com melaporkan.